malu, tin keho ku e kalidat di awa ta malu. E proseso kuminsá ora ku nos a kaba ku e liña di riolering, pasobra einan e origen di tur e problema kuminsá. Nos a tèst e liñanan aki bou di un, un waterdruk pa wak si tin lekage. I e liñanan a pasa e tèst aki kompleto bon i komo tal e trabounan a sigui pa nos por trese e lugá den uso. Den luna di juli, augustus, Dimas ta e promé departamento ku a muda bin den e edifisio i durante di e periodo ei, òf dos siman promé ku esei, tabatin e kontratista mester kaba ku tur e pone instalashon di tur e wc-nan i tambe tur e labamanonan. I akinan ku trabounan a kaba, ora ku Dimas ta drenta e kuminsá hasi uso di e lugá. Un siman, dos siman despues a kuminsá sali holó di riolering, kual ta e gas HBS. I nos a hasi diferente tèst pa wak unda e problema por bini i ora ku Dow a muda bin edifisio e problema bira mas grandi pa ku uso. Aparte di esakinan tambe tin palomanan ku a drenta paden i muri den e edifisio, ku tambe a kontribuí na e holor ménos agradabel. Pa awor, ta hasi e debido tèstnan pa asina mira kon e proseso ta kanando. Nos a hasi un plan van aanpak pa investigá ful e proseso unda e problema por ta i den e proseso un checklist nos a kana ful diferente tèstnan a wòrdu hasí i mes por menshoná ku tur e tèstnan ariba kalidat di awa, e kalidat di aire i tambe holó tur a sali bon. E kalidat di awa sali bon, e kalidat di aire sali bon i e holó di riolering tei, pero den normanan den ora bo ta midi HTBS, sulfur, koolmonoxide i tambe oxígeno mes, el a kumpli ku tur e reglanan, tur e normanan ku pa salubridat públiko. Ke men e edifisio ariba su mes ta no ta kousa un molèster pa salubridat di hende. Loke tèstnan anterior a komprobá ta ku e aire ku ta sirkulá den e edifisio no ta malo pa salud di hende, pero sigur no ta uno agradabel pa traha den. Awor ta pendiente pa mas investigashon pa asina yega na un solushon mas pronto posibel. Ey hunto ku diferente instansia mas a tene diferente checks ku diferente kompanianan ku a bin yuda nos i den e proseso nos a bin enkontrá dos tubo di riolering ku ta bisa dañá. Awor kinan e ta dañá pa un mal trabou ku ora hasi òf bisa e por ta algu di mala fe. Esei nos ta laga e E ta kibrá, e tubonan ta kibrá, pero nos a laga, nos a laga esei un banda un rato. Nos a korigí nan i a mirando ku e dos puntonan aki ta punto débil den e den e instalashon di liñanan ku a tuma lugá den e último simannan, nos bai habri tur e panelsnan bèk pa kontrolá tur e liñanan. I esei awor hasi. I e wikènt último aki diferente tèst awor hasi atrobe riba edifisio. Nos ta yama esaki e tèst di holó i tur e pisonan no tin holó di riolering ora kinan. Na piso sinku nos a konstatá ku ta hole un haula di parha ainda i e siman aki nos ta bai target esaki pa eliminá e problema aki i konsekuentemente ora nos kaba di hasi e último tèst ku tin ku tuma lugá djaranson dia bintinuebe ku ta un geurtèst di ful e liña. Ora ku nos kaba ku esei, nos ta determiná si nos por sigui ku e plannan ku nos tin pa nos habri. Promé ku habri lo bolbe hasi e tèstnan nesesario pa asina sigurá ku e edifisio ta kumpli ku norma. I si tur kos kana manera ta spera i tur e tèstnan sali manera mester ta, edifisio di Dow Dimas lo habri su portanan dia 12 di novèmber próksimo. Si resultá ku ainda mester hasi algun ahustashon i tuma medidanan mas drástiko, Despues di testnan mas resien lo reanuda trabou na edifisio dia 19 di november e ora.